Ajde. Krenulo snimanje, može? Ja sam Magor! Gormiti više nisu složni kao pre! Ne bojim vas se, Gormiti ludaci! Ha ha ha! Pobjeda je moja napokon! Ha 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 ha! Ja sam pametan, pogledam se varati da skor nema mjesta na ovom ostrvu. Sve zvazdu će bormaće i ostali podništi. Poslaće ga moji šumski podanici. Ma šta tu blejiš, Barbatuse? Ja sam snažan. Niko ne može da me pobedi. I drhtat ćete pod mojim pogledom. Molit ćete me za milost. Bijedni crveni. Ko sme da mi se suprotstavi meni i Lavionu, gospodaru terora? Šta si mi ovo sručio? Snima se film, bre. Rez! Nema reza, bez reza. Rez! Ima reza, a kada mi rušiš? Rez! Nema reza. Ima! Da glumim. Porušeni Gormiti. Ovo je režiser. Akcija! Evo sad će akcija. A ovaj Gormit. Ovo je najveći Gormit. Ček, Gormit? Gdje si Gormit? Kako si sve Gormit? Može da snima ovo. Evo ga, ovdje ima jedan kroliki Gormit. Ono je gore snimanje u moru. C'è chi si ribella sull'isola di Gor, entra in un mondo di forza e ruggiti, scopri i segreti dei grandi gormiti. Podar zla. Kako, ja sam Magor. Ja sam Magor, gospodar zla. Zla, Ja sam Magor, Alo, otpuštena! Ja sam Magor, gospodar. Gormiti nisu složni kao pre. Ha ha ha! Ne bojim vas se, glupe budale. Pobjeda je moja napokon. Ha ha ha! A sada borba između Heliosa i Barbatusa. Borim se protiv starog panja. Imam te. I opet. Dokle moram da te ponižavam? Heliosa, narod Gormita, dokle moram ponižavati i mog neprijatelja. Budalo, odličan si na vojnom polju, ali nikad ne podcenjuj neprijatelja. Ajde, zlo nikad neće... Zlo nikada neće
Negdje sam. A. Ćao.